Hello guys, tuni phat na hi thingkol ha mukbang kahin bol ding ahin, ve uvin chi hi. Kahin neh chai jou vam na, ole ijat kakhen nam in ve uvin o. Chi kadu tah hin kahung neh hat mai thei in na thingkol ha in ve uvin. Kei khat kana chai tai na. Ahoi pen neh kit diu ta. Pa ga neh kit nu te chi hi. Iman mitha ase, very tasty. Atui val jing hi hoila chikal val ya kila dam. Iska kal val kaha milega? Tua hoi pen neh kit diu tam, neh kana chai tan. Chipa hi neo te o, chipa hi. Hoi pen neh dam hung kagel them thei ta hi. Ti hin neo ta. Hai Pu Chunglal le Jiru Thangjam tet phat ni vang ha, nai sa hi. Ni kati, Vahsi nang hin, thil neh kati hin abol thei lou jeng hi o na, neh neh bang a ha. Aneh thei lou lai tah chu min vet ding dinga kaneh a chu la. Pa len behseh khin chai thei tale le. Em, ka den. Pi ka neh kit ding tai mo. Pa la neh kit nu te. Ka ngap ta dom dom. Chi ga neh kit ning ka te. Mukbang bol thei lou pet ba. Ava ka dot ya. Thingkol ha banga ka du a da ka ne le. Ka te ka dat thei kit ta la. Ka lunggel a ka kine chai lou da ham ka te a he ka te. Ka don nung bei ta ha. Ka neh chai te nga te ne them vo. Ka ne but mong mong ta ha. Lung khat, kineh kha chu gui khat. Chan chu jeng hin na guys, tuni thingkol hin ne, kine chai tham kit a. Mo se a ki kine chai but lou. Ai ha. Akiteng pi kin neh dam comment a hin sei vo. Chan chu tante kan na but mong mong hi, jat um nalai e, kata. Pi ham nga ham bou ka neh doh dan. Kata. Ne on na guys, chan chu hitai a. Next video teng kimuto kit tau hite. Viewers ho. Bye.